Dipu Karbi Market, Uditram Hul along Karbi Longri Amai Kesengbon. Dipu Tara langso Karbi Jutang Aklamalong, Uditram Hul the Heb Gikim Karang Ponzi upon Long A Kesompon. Karbing Long Long Logachardi and a Kang Truponang Zipo Butakpen, AASU Karbing Long Aro Atumpen Sodakpen Kepachinipon. Borpung Inchen Langso Bamon Be Arong Long LP School Hem, Lugatan Bang Kabinet Azok Labang Su School Hem Nongke Pangram Sugasonsi Mandadlo. Karbi Aron Barim Chorti Chopi Jogi Pangtang Pontuzi upon Pura Karbi Longri Amai Medit Hekpen, KHA Posok Hekpamalo. Chorti Chopi Jo along Sopin So Laban So Arlo So Tumsta, Ki claim Kedam Nang Sia Putak Chitan Si Mumpon Bomsi Labang So Sai Nang Claim Pon Bomlo. Lason si Lumbajong Angkang along Sami Aron Barim Madi Chorti Chopi Jo Anak Antusi ke pangtang pon tuji mate chokli chopi jo along sami lan tu se ke than che mum pon thekji phan pura phai kini ni phai thongke barni dipu pb market auditorium hul along mai ingi ponlo labang so mai long ton nu tu ma pen sedon serpent karbi Longri amai Longri amai pi pon si amai pu chandra singh tisu dunamai pu dhon singh hanse dhon singh teron konchun bang rajan be dun konchun bang mon singh kramsa mondol taro atumafan ar pu ingwai pon Lapen Karbi Longri Soloso amai Lumbajong Longri amai Maipi Sangpi Kabi Kilingpi Duna Maipi Sangpi Mana Ingtipi Parbuti Hansepi Konchun Bangpi Sangpi Rojina Teronpi Dun Konchun Bangpi Sangpi Rinuka Ronghangpi Ambika Ronghangpi Pachtak Chun Bangpi Kave Ronghangpi Saihem Chun Bangpi Sangpi Pubita Tok Bipi Lapen Sangpi Bupita Tok Bipi Atumpan Engbai Ponsi Arpu Pek Pont Lapen Labang So Arpu Kedeng Tumutum Apan Sami Mesen Pen Kiklem Kedam Pon Teksi Apan Sami Semi Deng Pon Tu La Longri amai se odvet all Karbi ang under Diputer ang so Karbi Jutang Aklamalong my meeting mati ason catching kitsan ponji pan hemtun mati udutram hul akadang sotpu matha ponsi KASCCM Dr. Turam Ronghang pen bori ponsi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen cingki than ponsi Assam Chief Minister Special Package pen tangka kuti thongkebra trok pen udutram hul ahem kikim karang ponji apan pini phaikuni ni phai thongkeb arni long ekasompon Labang sulong Kesompon along MP Horen Singh B, KASCCM Dr. Turam Ronghang, MLA Rup Singh Teron, EMS MEC, KCS Amai Pu Chandra Singkro, Akon Chun Bang Bida Singh Rongpi, Lapen ka prek unta Chetong Dunsi. Labang sulong Kesom Mesen pen Pachunpon. si mesen untuk kiram gol tekim si gemi balang ni panang apa jadi kalau lasi ni mathalo Karbi lo Thomas Council la department masih dah scheme la bagian 36 crore iki munji abar saya be jame mili abar saya di popalang kan jaksi special package si minister pancohang si 36 crore dah ditumpan na sanction pilo lasi ada la jokloyon trokang bong kapet tangi pansi bori ponpo la penke laso scheme bangke target bangke muning isi la golden jubilee ke pleng laso aprang mang sikang puji pan sika bori ponpo cekloyon troga mo kapet tangi pansi kontraktor pan lo la pengi Karbi Autonomous Council ini atangkata kali Karbi Autonomous Council SOP atangkata kali lake non gedo chief minister long atang si 36 crore laso auditorium hall aktivitas bangke la bangke 2500 ithenai lo lasi non Karbi Longlong kedo school college kapa phidun hubason lang Karbi Longlong kedo Ongdung LP school MA school aban college anta Assam Gov atumpen dengpon pe sikipang krewe asonsi tekpon long la silhai school aban college kedo onstami Assam Gov atumpen dengpon si RDP ponang ji pusi AASU Karbi Anglong district atumpen so dakpen ke hangpon
lapen bogan si along sami Karbi Longlong ki dove ka bang phubang phi tum phan ki bureng ahoy ki pipa jumping ant bonta Assam state pen angtan ke bang atum phan si labang su bureng ahoy ki pipa ong munda puta lang litum pen puthot jong kontu lapen Karbi Longlong koi laki phurchi aphan non bat ki sorkar atum pen choklim alu pipon pelang bon sami ajuwang sami koi laki pon atrak pa jengdet pusi alang litum pen puthot jong kontu lape lasila bang so puthak pen sami AASU Karbi Long aru atum pen prabjin pen KACACM lapen Assam Chief Minister pistami alubajir damji pusi AASU Karbi Long aru abarim mai phupen pachini pontu Karbi Long lo charli hina thu papi piklang pipot ma pulodang telake state government lapen ke central government tum ilitum phan nakelang plot ason sidame pini arnian tame tum cotton college punon difu government college punon lapen ke Haflong Government College, I status is sivet. Sini pini arnian sini non Cotton College ke University, Cotton University lo. Sini nitum di Fulong one and only Difu Government College. Sini pini arnian tame itu man thang status pipe. Status tot aphilam dak teachers tum kabe appointments sini pini arnian pipe. Lapeng ke Warangavar sai vacancy sita dopiklan latum phan sini Assam Government lapen itum council sini deng thang kedeng pona belang lapen ke dak kawi pimpin subject dolang hai subject sini non kimi subject ba department sini wanang sini me hai wan vela sini tum Assam government lapen ke itum council fan sini itum han pugang tung jen itum Karbi Long along itum west east Karbi Long lapen Dima Hasau Inglong district along isi state university pinangji tar loge itum Karbi Long along science lapen commerce stream sidami itum dak avipin sidame itum lasi itum dak kacharli obe kimisum senme hong kaprek district ong damnang kok lasi science pen commerce I stream sidame itum dak ingpunai pusi alang phan Assam government lapen ke nitum council pen sidame tuning rilong lakin second bangela puhenlo nitum one and only CCI Bokajan mane itum notice along sidame dak nitum thekon long lo pinang an atum vorengang hoy nitum dak local phan PPSC kaprek I state pen transfer jeban sidak kipi kong munak lasi lahai puthak sidame Assam government tum langdun chari nai jong sinon ke bang jilang arni sidame kapreka district pen jong sila alang tum dak voreng awar sai bang hoi kipi lo pang te nitum asuin pen nitum chesong sidame padopon kok nang kokpo lapen ke kethoma bang ke syndicate dopigan itum sang punon koila punon sangti punon arlong punon lapen ke fertilizer pusidame pinangan adi nang itum ta theklong po ba arjulong po pinangan ningkan pen je Karbi Long non bang ke legalize kuri pola hai mining hai sidame pini sidame legalize kuri lang non itum Karbi Long pinangan koila hong dam bom lo supply bom lo lapen ke ha umrang so chalan kevan si 5 ton pui sidame lapen ke dam ke 50 ton 80 ton sidame la ancho takali Assam government lapen ke council sidame amek doko ka phis name alang itum alang phan demand lo je laso syndicate bonangji lapen ke district transport department tum sidame highway long syndicate bang bonang po people ma pulongte noli tum nangli tum tame nane dam pulongte asap so speed gari pon pulongte chalan mang serak titi sireme ong dung attract pleng set hormu pon dung overloading ba kaprek hormu pon tan ke alang ni tum la bang ke lang plot silang tumang poisa join box lasi laso syndicate seme Assam government lapang ke nitum council system laso long amek sibidun si laso syndicate bon serak nang po inghap pon serak nang po lapen ke itum Inglong district long sidami isiben itu medical college do sidami laso medical college long pinang an kasik sak do lap se ke chelang sidami akhelo adiman sinon ta damnang bom la la sida kabi pin machinery hormu sidame Assam government lapang health minister sidam atum sidame dak kevan pen ason tin equipment wan pen dang itum Karbi Long ke so kiun edet lapang kidu ke boy tum sidame our cycle long i phansi tum Assam government lapang ke council pen tuning report lo Karbi Long angkang alang loko choli kang thupon jia phan pura non ki khibom KAC educations research tok bipen bo ipan lo bonta Karbi Long rong rut alu long kedo school hemalong luthan bang atum mithang asai ke cheklem dam depin pen ajok labang su school hemalong bendet si jikali school hemanda pangram susi pheri ni an pirasonta debom lang lason si lakha ko raponi lip mc constituency ke palopont borpun inchin lang so bamon bi arong long SSA pen kikim kerang pont labang su LP school hem kikim kerang pont labang ki pinangan aningkan dotang lo boy fits tami labang su school hem long luthan bang ani sian sedam chot pen pini ani antak sedam debet ajok labang su school hem labang ki pangram su asansi mandat lo
nun labang so school ham long lu than pon pe pin si labang so school ham bang ke ki du thuan pin lo labang so rong along thim sombar atun pen bang thokep so si atun doji la so school long lu than bang ke chiklen dang de det ajok sai jok si ki duk det atun phan sami me thang osomar atun phan lu ko chol thek dunang ji pu pen borpung pen dolamara chuki hola dipu langlok so lapen daitho an sami bang hem chu bidin si lu pachali dunang koklo bon tola pun ki duk der atun bang ki ang tanan da chu bin thak thet si la hai klim somar atun phat hem chu bi si pamuri son si mandan lo mati akais ta kena hok le si angling thetan lo lasi laso school hem kit tang ason mandat aphi non puthot pareng ponthura lapan misen lu than bang prabjin penang toy thuji aphan si baburam bamon be arong oral atun pen KACC Education's EM Research to be upon tuning repon. Incin lang. La po dal ho ni tunga sarhet timonga arong hadak cetang long liya vi pusi dak bang lo kasi dak bang cier bang ke incin lang so monduli pusi. Ante nang li tumarong la. Sarhet timong arong lo di. Arong lo. Nang li bang ke ni ke pia sang ho ni ho. Rong par sang ho. Te dak nang li tum don ando lo. Dak ni tum don krepodo. Acha ante non li tum pu bang bom lo la nang li tum rong school do la so school non ke ekdom bhar bhar ya nam pi la si la so school pu thak nang li klar dak pen thani ma a student dong aveden ma mante adon gong e pon ma mante a master dong che bang vi ma nang li than theki ma. Acha la ban ta ni li ke than thek pi khyang lo. La nang li wang lo che hok lo ni li ke. Athema school hem ke government pe nang pilo angke ni tum ke kim lo kim lo ka do ka ve ke na ye an hem an ni tum kim lab lo ni tum me thang capacity pen bana government pen ta nang pil he as hem da government pen nang pilo hem ta patang lab lo aprang ke cheng si ho da bang ke master nang pilo trona sang ho ama hala so trona bang ke ku chong ho lo ne bang ke ka jui lo wang we da lo la pen phi an ke master in nutta avedalo Acha ante la prana pi master ko na sor ne. Asora sini mana dulu ponca amat tek long le bang ta bang we O somar ken te doving mala ho da student. semar bang ke do O di. Dak ene ke nang li tum che dai rong ko ando lo ho. lada ke ni tum ha jikimi ingle rong pentang ni tum Te rong ni ma rong thom lo. rong thom Rong thom ke dolo di. Te rong thom o somar ang bong ke school ke la na to rong le ke. lan velo Acha ante la nang li tum la so school ke ene ke dak